Aku dari kemarin tu nyak apa, serempet mobil. Langsung diurut. Jelek sinyal ni. Apa sinyal jelek? Hujan. Oi. Waris kota. Saya masih banyak. Isi, oi. Dalam mobil. Nah, sudah, tarik dia kan. Sudah kan? Nah, ini lentak tangannyo. Tebanting tu miring, ini keno bahu, eh. Keno aspal, eh. Pokoknyo ngadep kanan aku tu. Tangan kiri aku tu sibuk megang ini nasi. Tangan kiri. Adek. Ha, Dek. Ha, Dek. Yang badan aku gebuk. Badan dia gebuk. Sakit kan, Ai? Ai, kan? Dak, ini ada yang kencang lah urat ini. Tulang bagus. Tulang bagus emang, cuman uratnya ni nah, ada. Ini urat ini nah. Ini kan urat bahu, ini bahu dari sini nah. Iya, bahu, urat bahu ini nah. Nah, nah. Ngancing urat ini. Ini kalau diobati, sengal, mudah sengal, mudah pegal kalau tu gawe. Sembuh, cuman dio agek mudah pegal. Ya Allah. Oh, ya Allah, di pelan-pelan nih. Bukan, dak banjir, pasang tu. Apa nih? Dak bisa jalan dia. Selangkah dua langkah. Oh, dua langkah. Ada nih. Lagi ngentengke badan. Allah. Allah. Dingin. Iya. Sakit. Luka telapak tangan. Weh, setitik cuma luka, nah, setitik kan ni luka. Astagfirullahaladzim, kalau tak itu taruhlah, ini mah sampai tak kena jarum, ya, jarum pentol. Wah, aku pikir luka besak ni, ya, nak pegang. Melok ya? Sini. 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 Sini nak melok ya, sini. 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 Melok dak? Coba gerakkan dulu. Sini. Mano? Sini ya, Pak. Makan? Kayak ni. Oh iya, itu belum lagi. Kita ngetesin dulu. Coba. Enteng lah itunya. Bagian ini dulu, baru ke pucuk. Enteng tu, eh. Baru bahu.